Dewis gan Liam Walsh fan hyn o ran taldra John Owen. A Owen yn cael cyffyrddiad iddi! A mae'n gôl i Aberystwyth ym munudau agoriadol y gêm. Gwych gan Aber o'r tafliad hir. Y gic acrobataidd gan Bradford ar ei droed chwith. Thorne yn gorffen i gornel ucha'r rhwyd. Aberystwyth ar y blaen. Camgymeriad gan Gammond. A mae'r bel eto gan Patterson. Patterson yn ergydio, arbediad gan Fuller! A mae yna gam sefyll pen pella. Ond Rico Patterson yn cael ei hunan yn rhydd, yn torri tu fewn i'r cwrt cosbi i ergyd isiel. Oedd angen yr arbediad gan Fuller. Ond John Owen yn cam sefyll. Chwarae amyneddgar gan Lansawel. Williams yn croesi. A'r peniad! A'r bel yn rhydd yn y cwrt cosbi. Bowen ac Osment yn dod amdani. Ond y croesiad yn un peryglus. Osment yn dod amdani. Bowen yn hyrddio hun at y bel. Oedd yna wthiad yn ei gefne. Wel, y pawb yn gwisgo coch yn meddwl hynny. Thorne a'r bel hir ymlaen, oedd eisiau honna gan Sanka y peniad achos oedd Flint yn rhydd. A mae Flint, y bas yn wych at Patterson. Patterson ar ei drod chwith! Yr arbediad ie gan Fuller a Evans yn methu gorffen a Sanka sy'n clirio. Patterson tro hwn ar ei drod chwith, yr arbediad gan Fuller a bu bron i Jonathan Evans roi Aberystwyth dwy ar y blaen. Kieran Williams te. Mae Osment yn galw, a mae John Owen yn cymryd y cyfrifoldeb. Dyma Rickard, Rickard i'r dy, lle mae Walters yn disgwyl. Walters! A mae oddi ar y llinell gan Bradford. Ond cyfle gwych i Tom Walters i ddod â'r sgôr yn gyfartal. Dim cam sefyll. Yn gosod y bêl tu hwnt i Osment, ond gwaith gwyrthiol gan Louis Bradford i gadw Aberystwyth ar y blaen. Rickard yn ailgylchu allan at Dyer. Dyer yn croesi. Rickard! Bel yn cael ei daro lawr. Jenkins at Demery. Demery, croesiad da! A mae'r gôl wedi dod. A Williams sydd wedi chael ei. Kieran Williams yn isel ar ei drod chwith yn cyfeirio'r bel tu hwnt i Sebastian Osment. Mewn i'r canol. Fuller yn acrobataidd, ond yna'r un nôl a mae mewn! A mae Jack Thorne wedi sgorio unwaith eto i Aberystwyth. Wel, croesiad neu ergyd. Wel, dim ots, achos mae'n nghefn y rhwyd yma Aberystwyth ar y blaen yn dathlu pen pella o flaen i cefnogwyr. Mewn gêm mae'n rhaid iddyn nhw ennill, mae'r capten yn arwain drwy esiampl. Kieran Williams, bel dros yn amddiffyn. Mae Payne yn cyrraedd na gynta, Jasper Payne. A Demery, Demery ar ergyd yr arbediad gan Osment. Nôl i'r canol, ac Osment yn dal. Wel, allwch chi'n cymryd eich llygad oddi ar y gêm yma. Mae rhywbeth yn digwydd pob eiliad. Demery yng nghanol popeth. Osment yn arbed, nid unwaith, ond Peniad Bradford syth at Demery. Demery! Yr arbediad yn un dda gan Osment. Anghydweld rhwng Osment a Sage. Ond Aberystwyth yn dianc dros dro. Ond Demery yr asgellwr unwaith eto'n creu problemau. Evans i Aberystwyth wrth iddyn nhw droi am ddiffyn yn ymosod. Rhediad o ganol ca gan Iwan Lewis. Wel, am ymddangosiad i Iwan Lewis. A dyma Evans! Evans am y drydydd! A mae Evans yn sgorio! Jonathan Evans! Prif sgoriwr Aberystwyth yn sgorio'r drydedd i'r ymwelwyr. Y croesiad o'r dde yn gampus gan Lewis i drad Evans. Dim ond angen iddo fe gadw i ben a'r bel yn isel. Heibio i Fuller, 5 munud ar hugain wedi chwarae yn yr ail hanner. Aberystwyth ar y blaen nawr o 3-1. Cian Jenkins yn casglu'r bêl ar yr ochr dde. Sanka yn croesi pwysau ar Osment. Mae wedi methu'r bêl! Ac mae yng nghefn y rhwyd a fydd Jasper Payne yn ei hawlio hi. A mae Llansawel nôl yn y gêm. Croesiad dwfwn gan Sanka yn denu Osment oddi ar ei linell, yn methu'r bêl a'r peniad nôl ar draws gôl, a Jasper Payne sy'n hawlio'r ail i Lansawel. Dyw'r gêm ddim drosodd. Dyma John Owen. Mae Evans yno. Mae Evans yn oedi. Heibio i Sanka! A'r arbediad yn cael ei orfodi gan Jonathan Evans. Nerth ar yr ergyd, Fuller yn arbed. Cic gornel arall i Aberystwyth.